Willkomme bei Auto Review X. Schön, hesch wieder eigschaltet. Mach's dir bequem, denn hüt red mir nich nur chli über es Auto, sondern richtig ausführlich über es Fahrzeug, wo oft unterschätzt wird, aber im Alltag extrem viel richtig macht. Mir red hüt über de 2026 Suzuki Ignis. Kei Lifestyle Blabla. Kei künstliche Emotion, sondern ehrlich, reale Sicht auf es kleins Auto, wo für es echt Liebe gemacht isch. De Suzuki Ignis isch so es Auto, wo mer nich unbedingt auf Plakat sieht, aber sehr oft auf der Straße begegnet. Und genau des hat en Grund. Wenn de Ignis 2026 vor dir steht, merkt mer sofort: Er will nich cool see, er will praktisch see. Aber trotzdem hat er Charakter. Die Kompaktform, die chli SUV-ähnliche Silhouette und die kurze Überhang machen sofort sympathisch. Er wirkt stabil, übersichtlich und irgendwie vertraut. Die Front isch freundlich, aber nich kindlich. Die Scheinwerfer sind klar, modern und funktional. Kei aggressive Optik, kei falsche Sportlichkeit. De Kühlergrill isch schlicht, aber passt perfekt zum Gesamtbild. Das Auto probiert nich, grösser oder teurer z wirke, als es isch, und genau das macht ihn glaubwürdig. Vo de Siet Gas isch de Ignis erstaunlich hoch. Das merkt mer vor allem bim Einstieg. Du musst nich abquetsch wie bei manch ander Kleinwaage. Du steisch bequem zu, sitzisch aufrecht und hesch sofort e sehr guete Übersicht. Grad i der Stadt isch des Gold wert. Du gsesch de Verkehr, die Fussgänger, die Velofahrer, alles isch im Blick. S Heck vom Ignis isch eifach, funktional und ehrlich. Kei Designspielerei, kei unnötige Chromteile. Der Kofferraum isch zwar nich riesig, aber sehr praktisch. Einkäufe, Rucksack, Getränkekiste, alles passt locker rein. Und wenn mer die Rückbank umklappt, merkt mer, wie flexibel das kleine Auto wirklich isch. Steig sch zu, bisch positiv überrascht. Natürlich, mir sind nich i der Luxusklasse. Aber alles, was du erfasssch, fühlt sich robust an. Die Knöpfe sind logisch platziert, die Bedienung isch einfach. Kei komplizierte Menü, kei unnötige Technik. Du setzisch di hin, startisch s Auto und bisch sofort ready zum Fahr. Die Sitze sind bequem, auch auf länger Strecke. Sie sind nich supersportlich, aber genau richtig für de Alltag. Du sitzisch entspannt, hesch guete Sicht und fühlsch di wohl. O hint isch mehr Platz, als mer erwartet. Für kurze bis mittlere Strecke chunn Erwachsene problemlos mitfahr. S Cockpit isch übersichtlich. De Bildschirm i der Mitte zeigt alles Wichtige. Smartphone Anbindung funktioniert unkompliziert, Musik, Navi, Telefon, alles läuft flüssig. Kei lange Ladezeit, kei Absturz. Das isch Technik, wo eifach funktioniert. Wenn mer losfahrt, zeigt die Ignis sofort seine grösste Stärke, s geringe Gewicht. De Motor isch nich riesig, aber de Wagen fühlt sich lebendig an. Besonders im Stadtverkehr isch er spritzig. Ampelstart, Spurwechsel, enge Situation, alles passiert locker und entspannt. Du muesch nich viel Gas ge, um itzuschwimm. De Verbrauch isch sehr tief. Und das isch 2026 wichtiger denn je. Weniger Tank, weniger Kosten, weniger Stress. Für Pendler, Student oder Family, wo auf s Budget luegt, isch das es riesigs Plus. Die Ignis spart Geld, ohne dass mer s Gefühl hat. Uf etwas Wichtiges Verzicht. Auf der Landstraße zeigt die Ignis, dass er mehr cha als nur Stadt. Die Lenkung isch direkt, s Fahrwerk angenehm straff. Er fühlt sich sicher an, o i Kurve. Klar, es isch kei Sportauto, aber er macht Spaß. Du hesch es Gfühl, dass es Auto leicht isch und genau das gibt Vertrauen. In der Stadt isch die Ignis fast perfekt. Parkiere isch Kinderspiel. Enge Parklück? Kei Problem. Wänd, Fascht, Velos, ales isch guet sichtbar. Das nimmt Stress usem Alltag. Grad für Fahrer, wunchi die gern i grosse Auto sitzt, isch das e riesige Erleichterung. S Thema Sicherheit isch o bim Ignis wichtig. 2026 bringt a modern Assistenzsystem mit Notbremsassistent, Spurwarnung, Verkehrszeichenerkennung, ales isch da. Aber es isch dezent. Es piepst nich dauernd, es nervt nich, es hilft. Wenn's wichtig isch. Was de Suzuki Ignis wirklich speziell macht, isch seine Ehrlichkeit. Er verspricht nich, was er nich hält. Er isch kei SUV, kei Luxusauto, kei Statussymbol. Er isch es Auto für Lut, wo pragmatisch sind. Wo wend, dass es Auto eifach funktioniert. Im Alltag merkt mer das jeden Tag. Morgens eistige, Motor start, los fahr, kei Drama. Abends hecho, parkieren, abschliess, fertig. Es isch es Auto, wo di nich beschäftigt, sondern dir s Liebe erleichtert. Für junge Fahrer isch er ideal. Für Stadtmensch perfekt. Für ältere Fahrer angenehm übersichtlich. Als Zweitauto unschlagbar praktisch. Und sogar als einziges Auto für Lut, wo nich viel Platz braucht, absolut ausreichend. Am Schluss bleibt es ganz klares Fazit. De 2026 Suzuki Ignis isch klee, aber intelligent. Er isch nich spektakulär, aber sinnvoll. Und in einer Welt, wo Autos immer komplizierter, grösser und teurer werden, isch das seine grösste Stärke. Weniger Show, mehr Alltag, weniger Marketing, mehr Realität. Das isch Auto Review X. Ehrlich, ruhig und nah am echte Liebe. Wenn dir so Reviews gefallen, dann bleib dabei. Mir sehnd us im nächsten Video.